Diyos maray na aga po mga tugang, manluhod po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by these thoughts, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, will be, forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabotan na atamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat in honor of Saint Maria Goretti, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Pasasalamat dulot kan Dream Builders, Declaro family, Sherry Flor. Thanksgiving for answered prayer through the intercession of Saint Anthony of Padua, dulot ni Ving Moresca and family. Pasasalamat para kay Alicia L. Beliesa, dulot kan Beliesas family. Pasasalamat dulot kan Lucas family, Algie Abuedo Aparicio, for the birthday of Rex Raposon. Thanksgiving dulot kan Betita family. Special na kaganan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kaganan dulot ni Faye Penetrante, for safe travel, dulot ni Jenny.
para sa kapaingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, sa kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo by Mendoza family, Sixto by Irenea Garing and family, All Souls by Meds, Juan, Gloria by Asopardo and Cantara family, Ruben, Leticia by Lian Rico Obal, Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph by Sanyosa family, Emmanuel by Lorna and Ryan and family, Fermina, Ambrosio by Lauta family, Death Anniversary of Amparo by Jean Calpet, Corazon, Carmelo, Eduardo by Olive Nanyo, Ramon by Jot Hidalgo, Elvisa by Roderick and Elnes de Lavin, Eva Lourdes, Amari Zane by Miranda family, Christine by Raymar Bernal, Romulo, Ruben by Flor family, Rafael, Jodel, Rosalina, Jesus, Felipa by Beliesas family, Jelly by Teresa B. Andes, Mercy by Dana Castillo. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po ang gabos asin awito ng awit sa pagpuon. Sa ngaran ka ng mga sinaki, sing ka ng Espiritu Santo, ang Amen. grasya sing katuninungan, Iso Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Diyos, sin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu, Natugang ako, untan sa makasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal, sin sa indo mga tugang, Tanagkasala ko rin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tan Diyos, maherak malagod sa to, ang Diyos na makakaman, sin
tawada kan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, o Diyos, nahulikan kapag umabaan, kan sa imong aki, binangon mo na padungkal na kinaban, sa imong mga paratubo, tawanan banal na kaugmahan, tanganingan mga hinihimo ang hinawas mo sa kauripnanin kasalan, gibon mong matimbang kandanay na kaugmahan, uli kay Kristo kagurang na niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturya kantataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Babasahon ginuno sa libro ni Propeta Oseas. Nagibo sindanin mga hade, bakong sa kabuotan ko. Nagpamuktak sindanin mga prinsipe, alagaday ako nin pagkaisi. An sindang pira kasin bulawan, ginibo nindang mga Diyos-Diyos. Na ikakaraot man sa naninda, sinisikwal ko ang sa imong Diyos-Diyos o Samaria. Ang sakong kaanggotan, minalaad tumang dyan. Sakot no arindai nakakalinig ng kasalanan Israel. Gibo kan kamot nin tawo, bako iyan na Diyos, kaya isusugba sa kalayo ang Diyos-Diyos nin Samaria. An managtatanom nin duros, mag-aani nin bagyo. An sa indang trigo, dai matao nin bunga, magbugaman, dai makakahimno nin arina. Mangyari man niyan, mga dayuhan an magkakarakan. Kan magpagibo si Ephraim nin dakol na mga altar sa pagbayad nin kasalan. An mga altar naging dahilan nin pagkasala. Isurat ko man ang dakol na mga tugon, ibibilang ninda iyan nagarugi kan sa ibang tao. Minsan sinda magdulot nin atang, iatang ninda ang laman na sa indang kakakanon, ang kagurangnan da imaako kaiyan. Gigirumdumon pa ang sa indang karatan, asin papadusahan ang sa indang mga kasalan, asin ibabalik sinda sa Ehipto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Anharong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. Anharong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. An samuyang Diyos yaon sa kalangitan, an gabos na buot niya, ginigibo niya, an sa indang mga Diyos, mga pirak asin bulawan, gibo kang kamot nin katawuhan. Anharong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. Igwaman nin nguso alagad dai nagkakataram, igwanin mga mata alagad dai nakakahiling, igwanin mga talinga alagad dai nakakadangog, igwanin mga dungo alagad dai nakakaparo. Anharong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. Igwanin mga kamot alagad dai nakakamati, igwanin mga bitis alagad dai nakakalakaw,
an kagibo sa inda arog man sana sa inda, siring man ang kabos na nagsasarig sa inda. An harong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, dinara kay Jesus ang sarong pola na may demonyo. Pinaluwas ang demonyo asin ang pola nakataram. Ang mga tao nagngalas asin nagsabi, "Day pang nahiling na arog kay ni sa Israel." Alagad ang mga pareseo nagsabi, pinapaluwas niya ang mga demonyo sa kapangyarihan kan poonin mga demonyo. Naglibot si Jesus sa kapangyarihan kan poonin Naglibot si Jesus sa gabos na banwa, sin baryo, nagtutugdo sa mga sinagoga, nagurukyaw kan maray na bareta, anin kahadean, nagbubulong kan mga may sakit, asin helang. Nahiling nakadakol ang mga tao, asin nahirak sa inda, pulita nagkakarilibong, asin nalalagalag, siring sa mga karnero na daing pastor. Dangan nagsabi sa iyang mga disipulos, "Anani yung dakol, alagad ang paraani dikit. Kaya agado nindo sa kagrugaring na magpadaranin paraani sa anihon." Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. sa Ebanghelyo, pinapatanidan kita kan kagurangnan na ang trabaho na sa iyang pinunan, pinapatapos kan simbahan o pinagpadagos kan simbahan. Ulitay ni ang mission man nin lambang saro na nagsusunod sa iya. Kaya ang siring na mission kinukumpara sa nagtatrabaho sa uma o nag-aarani kan mga tinanom ninda. Ang pag-ani kan mga itinanom, bakos na nagdidepende sa nagtanom, kundi ang nagtataon ni na banhi o tabang na espiritual na day nahihiling, sinayunan sa tong kagurangnan. Kaya sinasabi sa rong parabola na pagkatapos na ang parao magtanom, nagtuturog na sana, dahil ang ginigibo, kasi naghahalat na sana na magbunga sa iyang itinanom. Bigasabi digdi po ang kapangyarihan kang Diyos na kung sa pagtubod, pagsarig kan sarong tao sa sayang kapangyarihan, ang Diyos ang bahala sa gabos na pinuunan ng tao. Siriman ang komento kang mga pariseo sa sayang wagpalayas kang masamang espiritu sa rungpola, imbis na pasalamatan kagurangnan, pigasabi na so power o kapangyarihan ni Kristo nagahali sa masamang espiritu. Sa ibang parte kang ebanghelyo o ibang version ng ebanghelyo, tulos na piga-anggutan ni Kristo ang nagsabi kay ni. Ninulitan pagsabing ang kapangyarihan niya hali sa maraot na espiritu, naglalanghad. Ang espiritu ni Kristo, maray na espiritu, Holy Spirit, bako na maraot na espiritu. Kaya dakula ang kagutan, kagurangnan sa siring na pagsabi kan pigalian kan kapangyarihan. Sa tuyang pagpadagos kang misyon kagurangnan, minsan magana kakaigawa man kita nin pag-iisip na
ano man kitang iya sa simbahan, this indispensable, no? Kung di ngaya ako, di ngaya nakamisa ng maray, o kung ano-ano pang mga piga-attributas sa dirita. Kakaya ng pag-adalta sa tema kang liturhiya, ang kabos gigibukan sa indang parte sa lambang liturhiya. Kung ang pagibo, ang pag-utob kaan, nasa tamang katuyuhan, haramtaman na iwaman iyan na mabalik para sa tuya. Kaya, imbis nagparaisipon kung ano ang makukuha sa tuyang paglingkod, hayaan ta na sa kagurangnan na iyo ang magbuot kung ano ang nababagay na irigalo sa tuya. Inulit na kung kita nag-iinot, imbis bagang may mas maray na hahagadon o itatao nga gurangnan, pinag-inutan ta na. So, expect the best from the Lord, and we also expect, or we also give Him the best that we can do. Sa mga bagay na ginigibot ta, kita ang nagdulot o nag-ambag, sintabo, kita ang gibukan sa tuyang ministry, kang misa, anything least or big, yan po, babalsan kang mahal na Diyos. Kaya, imbis na mag-iisip kang mga bakong maninigo, halimbawa ang sabi kang Pariseo na hali ngayon sa maraot na espiritu, dahil sindang pagtugod, dahil sindang pagsarig sa kakayang kanmahal na Diyos. Puta na, so sa indang pagkakamali, kakulangan, hinahagad din dispensa sa kagurangnan, siring palugod na attitude, magkakaigwa sila nin maray ng mga bados sa indang buhay. Magpamibig ka mga tugang tanganing sakon sa indong atang mga kumanlugod kan Diyos amang makakaman. Ako unman lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ando sa ina pag dolot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, sin magdara sa mo araw-aldaw sa gawin ni langit no na buhay. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tuong maninigo asin dapat, matanos sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa in, nagpasalamat kami sa imo. Banal na Ama, Diyos na huli ka namumutan mong aking si Jesu Kristo, an sa imong tataramo na inibo mo kan kabos.
Sinugo mong paraligtas sin para tubos para sa mo, na nilaman sa bagsikan Espiritu Santo, asin namundag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon sa imo para sa mo, kan banal na na banwaan, nagdupas siya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kay bakan mga angeles ingabos na santos, nagharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit as sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladanan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanangalan banal, borabal ng gabos ng kabanalan, kaining mga atang namimibig kami, pabanadakan ng buwan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan ni Jesu Kristo, siya na sa lugaring na buot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, niludulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhan man kang kalis, singarari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ikamagdatong. kaya kami nagrurumdumang sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay nin buhay, sing kalis, sing kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkanigo mo na magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garamdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, asin kang abos na klero. Siring man garamdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong pinapamibi sa misang ini sinanggabos ng gadandangan ako asinda sa liwanag at sa imong lilawgon. Heragi kami kabos, namiibig kami tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles, singgabos na santos, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo. Ang kanigong maging kay raskan buhay na din kasagkoran, mag-umawa sin pamuraway sa imo, siring man. Puli sa aki mong si Jesu Kristo, puli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa gagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, simpinatuod kan Diyos no na kaugadian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayan sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, siring sa langit. Ang samong kakanon sa raldaw, tao mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo na nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namiibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkahera, maging
Naging dani na talingkas sa kasalan, na sinlagitas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat. Kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagwaragnan, ikan nagsabi sa mga disipulos, katuninungan, winawalat ko sa indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo. Are pagilingan sa mga makasaalan, kundi ang tubod kan sa imong simbahan. Tinpapagkaniwan na kami mapatuninong sin magkasararo, susog sa imong kabutan, kanabuboy sinagahadi sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninawan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan ka tuninungan. Peace be with you. Cordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kay raki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kay raki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Uyang Cordero kan Diyos, Yesu Kristo, nagpapaluwas ka mga masamang espiritu, nagtatabang sa lambang nagahagad sa iya. Pulitan siyang Cordero kan Diyos, nagpapara kan kasalan kan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and the last day shall rise again. My body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Gabos, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations, by your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that those that through this mystery, your servants who have gone to the rest in Christ may share in the joy of the resurrection. We ask you this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen. Mahibi kita. Kagurang na may ibig kami nan banal sakripisyo na sa mong dinulot asin pinakinabangan. Buhayon kami, tanganing kaiba mo sa danay na pagkamot. Magtao kami kan bunga na nagdadanay sa God paman uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Tulikan mga pamibi, intercession sa Nudas Tadeo, asin Maria, ang kaligtasan. Kamo, si Tiyangmal sa buhay bendisyonan, sa ngarang kanama, asin Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Na idulot tanang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. We thank you, You are the Holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, and God. Unto thee, dear instrument of peace. Sing Anthony, unto we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life, chosen by the Lord to lead us all to the path of life. In simplicity, humility, and joy. To
the path of life. In simplicity you meet